Chubby Shop. Jadi ini aku kayak dapat semacam bag dari Shopee gitu nih. Jadi langsung aja ke squish yang pertama. Jadi ini squish yang pertama aku beli. BTW ini aku pakai Christmas packaging ya. Dan ini lisensinya. Ini OP-nya ya. Yang kedua aku beli marshmallow yang cowok yang jumbonya ya guys. Ini lisensinya ya. Ini OP-nya ya. Jadi segitu aja ya videonya. Bye.